صدق الله، صدق الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم انفعنا بالقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori, wangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, bal hata zila mbawa ikao so sharikiana, usiku wa leo ikao leo mfumraru iwaza tarehi 31, mwaha 2024, ikao ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ikoni Djabal, harumwa umra ya Mbwani, pvanu pvani, ikao ngaridungao dua. Ikao ye dua inu ngendjiyao harumwa ye makswada ya ukana mwana mdzima Mkomori hadja yaombe dua ili Mwenyezi Mungu yampvuwe na ndrongoo mbi, yampvuwe na matso mayi na husuda, rayere ze famiyi zahahe, insha Allah. Apvo nge ha luha shimanga swamba un dua de protection. Dua ya udjihifadhwi, ya utowa husda, ya utowa matso mayi, ya utowa ze ndrongoo mbi, ya utowa hau yaonese ka hene mdru ikao handza yamhimiliye ha shari, ndaye ne famiyi, ye shari isho shimwendelee. Eka wadja waye, hahimiliya mdru ha shari, hau ha ndrongoo mbi, ye dua iyo ngedjo mwendeleya waye. Yo nde makswada, yo nde makswada rilio harumwa omdji wa Ikoni, ikao ngasi pvanu pvani, ikao ngamdjo kaya le bangwe linu, bangwe la ho wazee, ukana heni dua yombwa pvanu, windjini hawo, yoka makbul. Apvo nge ngaridjakana zindji, itso tsi ndo mwambiyani ukana inu dua ya hitima isomwao le tasi la leo, ikao rimwambiyani ukana ngaridjihundrao harumwa mdji wa Ikoni. Yapvo rimwambiyani ukana inu tsi hitima iremwao mdru yadhurihe, sha inu tsi hitima indjao harumwa dua ya ukana ye mwinyi ye dua yaombe djana waiza, Mwenyezi Mungu yamtowe harumwa mashaka, yampvuwe na ndrongoo mbi, yadjaaliye rayere famiyi yahahe, wake harumwa hawa amani, hene mdru ikao hawahimiliya ha shari, hene mdru ikao handza yawaone nayi, hau hene mdru ikao hahimi ha shari, ye dua iyo imwendelee. Nde makswada yahe dua yombwao le asubuhi ya leo, hunu Ikoni, ikao ye dua nge ombwao ni Naswibu Muhammad Yusuf Oliho Django, rayere ze famiyi. Rimwambiyani Naswibu Muhammad Yusuf Django, yapvo nge tsuwo, ndena mdjomba wahe, wahime pvwatsi. أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتب وقلة رغبة ورهبة عند آيات الرحمة أو آيات العذاب. اغفر لنا ذنوبنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن، وزين أخلاقنا بجاه القرآن، وحسن أعمالنا بتيسير القرآن، وبيض وجوهنا ببركة القرآن، ونور أبداننا بنور القرآن، ونجنا من النار بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار برحمة القرآن ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن الكريم. مقاصدنا وجميع حاجاتنا بالقرآن العظيم، واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن العظيم، وتمم آمالنا بالقرآن القديم، وهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم. اللهم ارزقنا الأداء بالقلب وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا، بعدد كل حرف ألفا ألفا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. واللطف فيما جرى به المقادير واحفظ المعاني والعافية. وقداما في الأهل والمال والمآل. نعم. أيوه. نعم. Marahaba mendji, hama nde likao rimwambiani ukana inu dua, ikao hitima ya dua isomwao, ikao isaivehwa, yapvo nge ngaridjo henda na urenga sehemu ndzima. Ngaridjo renga mze mdzima ili yarinike ye mahswada yahe dua yinu, mana ngamdjo ukana rimwambiani ukana inu tsi dua, hau rambe ntsi hitima ikao ngeremwa mndru, hau wadjiri ndrongoo ndziro. Sha we mwana Mkomori ikao hazalwa harumwa entsi yahe, haono yapare mafundi, holiho si ma Islam, lazima mndru ado redjee pvo Mngu, yoomba, yozungua. Yapvo nge ngombwe dua yinu, haudjizungua, ili Mwenyezi Mungu yamtowe na ndrongoo mbi ika ngapvo ndrongoo ikao zandza zidjiri, usoni mwa mwananya, usoni mwa mndru ndaye, yadjipvuwe na husuda, na matso mayi. Yapvo nge eka ngapvo shari sha andza mndru ya mbesho, shimredjei, inde maana, inde mahswada yahe dua yinu. Yapvo nge sha holiho, yambwa madjanazi udjiwa na zini, ngaridjo tsaha mze mdzima, au mdjomba mdzima, he fami, ikao ye dua yinu ngendjiyao harumwa nkade raye, re fami, haudjizungua. Yapvo nge ngaridjo tsaha mze mdzima pvanu, mze wahe, ili yashinde yarinike ye mahswada swafi, mana ngamdjo ka yo kena kasawa, hama nde ka owenyizo wazirongowa. Omuhimu ritsoko mwambiani ukana ya subuhi ya leo, harumwa omdji wa Ikoni, ikao ngasi pvanu Pani, harumwa le bangwe linu, lombwa opvo Pani, ye dua ya hitima yinu isomwa, tsa yinu isaivehwa, yapvo apvasa ndo tsomba djana la waiza ike makbul, Mwenyezi Mungu yasaidiye. Voilà. Namstahimili rirengeze ili rimshidi. Ili mrasangalie, on minsi na micro. Naam, mze hatru, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ndjinilisa hitima ya dua, ile tasila leo, hunu Ikoni, randza ridjuwe mahswada yahe dua. Kwezi, assalamu alaikum. E makswada yahe dua yinu, au sibiha e mwana hatru, mwanamshe hatru, na swibu, haina mndru ikao udjujivize hahandza yamrushe ha shari, wana badua wamwendelee. Na eba, yeka hazimia yarushe mndru ha shari, wana badua wamwendelee. Yo nde makswada yahe dua yinu, ndo humsiliha. Haina mwanadamu ikao udjodjitowa, handza yamfanyiye nayi, handza mmenye maesha hahe. E shari sha wana badua shimwendelee. Na eba, eka. Ayi, shari sha Qur'an. Shari sha Qur'an shimwendelee. Na eka pvahe yeye, hazimia yafanyiye mndru ndrongoo hammenyela maesha, e shari sha Qur'an shimwendelee. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, yapvo nge ngaridjo enda na hu mlahani pvanu. Rimwambieni ukana rika harumwa ye dua yinu ikao ngaridjo amba ike makbul hama nde ili mwaishiya. Wadjomba waonesa ukana inu tsi hitima ya ukana ngedja uremwa mndru sha inu dua ya udjisiliha. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo uliho rimwambiani, maswabu katsushindana hata na mndru, kadjana mana na mndru, katsina hata mbashari na mndru, sha holiho si maislamu, ika wadjibu ya redjei pvo Mngu dju, yadje yadjisilihe, hapara ye mafundi, hapara ye Jamalalail, ili wadje wamwombe dua, Mnyezi Mngu yamtowe harumwa mavwara, yamtowe na dzitsobi na husuda. Eka tsoka ngapvo mndru ikao handza yambiriliye ha ndrongoo itsotsi ndizo, e shari shimwendeleye. Iyo nde makswada rakaniyo pvanu. Apvo nge karitsina zindji, itsotsi ndo nkusudia nitresi djema la kheri na baraka na unono na afya. Rambe ukana ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya. Yeka ye mauti irireza. Ze djamaa pia salamu.